Hello, bienvenido o bienvenida aquí a tu canal. Probablemente no me conoces, pero no pasa nada. Suscríbete para que puedas conocer un poquito más el contenido del que subo. Oigan, el día de hoy vamos a hacer una limpieza de algunos rincones de la casa. Y es por decir algunos porque la verdad tengo muchas cosas que hacer. Es más de 10 rincones, no sé, pero no voy a hacer todo, no les voy a grabar todo porque la verdad ni quiero terminar el día de hoy. Entonces quiero que me acompañen a todo este proceso. Ahorita estoy separando alguna ropa de los niños que ya no les queda para así deshacerme de ella. La voy a vender en un bazar muy barata. Con ese dinero les voy a comprar alguna otra cosita y la que no la voy a donar. Cabe mencionar que toda la ropa que se va a vender o se va a donar está en perfectas condiciones. Ya me cansé. Oigan, estoy aquí separando la ropa de los niños, más que nada de la niña, porque la del niño ya la había separado. Y tengo ropa de 2 años, 1 año, 18 meses, pero hay bastante que el tamaño sí está como más amplio, entonces me lo voy a quedar, pero la otra ya la separé. Esta también es ropa de más grande y tengo toda esta cantidad de ropa que pues ya no les queda de Balam. Solo hay como esta que era de cuando tenía 8 meses y esta por ahí hay otra cosa, pero pues más que nada todo es de Gretel. Miren, no les grabé, pero en esta parte tenía bolsas llenas de ropa, zapatos, hasta acá, de verdad. Ahora ya nada más quedó esa esquinita, como pueden ver, acá también tengo un cochinero, ahorita lo voy a arreglar. En esta parte quedó la ropita, pero es como de 3 años a 5. Abajo también quedó calzado que es de más grande, entonces hasta que no compro un mueble lo voy a acomodar y no me apura mucho porque de ahí no tengo que sacar absolutamente nada. Tengo esos peluches que no he tendido la cama, entonces ahorita que la tienda los voy a acomodar y pues organizar todo esto. Por este lado también dejé lo que Balam más usa o lo que le queda, porque de verdad los cajones estaban llenísimos, o sea, era una cosa horrible. De hecho, ya está súper vencido este mueble, pero pues así es como va quedando. De este lado la regué y es que voy a lavar la lavadora. No sé si ustedes sabían, pero yo no hasta hace unos años, creo que ya cuando me junté, no creo, fue cuando yo me junté, que estas cositas se quitaban y se lavaban. Yo sé, quizá todo el mundo lo sabe, pero yo no lo sabía. Si alguien no lo sabe, pues bueno, también le va a funcionar este video. Entonces se le quitan estas cositas para lavarlas y volverlas a poner y que la ropa pues salga chida. Ahorita voy a lavar toda la lavadora porque aparte de aquí adentro pues va a ser todo lo que viene por fuera.
Miren, compré esta cosita que es para limpiar las lavadoras. Es la primera vez que lo voy a utilizar, así es que vamos a leer las instrucciones y se me va a acabar la batería. Ahorita les sigo diciendo. Miren, lo voy a retirar presionando ambas partes. Guácala. De verdad tenía muchísimo tiempo sin lavarla. Neta, yo creo que más de 4 meses. No, se me hace poquito. Guácala. Perdón, pero es necesario. Miren, así está. Todo esto es como pues lo que queda de la ropa, la pelucita. Si ven, guácala. Ya sé que cochina, ya sé que están pensando eso. Y no sé, la verdad se me había súper pasado hacerlo hasta ahora que encontré ese sobrecito. Dije, no he lavado. ¡Wow! Oigan, a veces sí duro bastante, pero no se pone así. De verdad no sé cuánto tenía. Bueno, ok. Eso lo retiramos. Este también, solo que con una mano me está costando. Miren, aquí tiene una pestañita. Aquí esta. Y se abre. Aquí también tiene. ¡Wow! Pasado de lanza. Ok. Y ahora retiramos todo eso. Todo. Y claramente esto lo vamos a tirar. Ya que lo tenemos así pelón, como sin nada de pelusa, es momento de lavarlo. Primero le echo agua. Y después con un cepillito de estos que compré en el Better Water. Y jabón de barra. Ahorita le voy a dar con jabón de barra porque yo cuando lo lavo con jabón en polvo. Pero como lo voy a lavar con esta cosita, pues le voy a dar con el jabón de barra. Le tallo. Ahorita vamos a mostrar el otro, o sea, la diferencia. Ustedes ya vieron que era una porquería. Con razón mi ropa también no sale tan chida. Entonces, pues bueno, fíjense cómo va quedando. O sea, se ve que sí le hace falta. No me juzguen. Bueno, no se crean, sí juzguenme. Por puerca cochina. Y luego por eso se juntan olores. Según por eso, mi lavadora no huele feo, aunque viendo esto debería de oler bastante feo. Nunca he olido una lavadora, pero he escuchado que sí huelen feo. A menos de que ya me haya acostumbrado al olor. Ay, no, qué asco. Miren, en esta parte también le queda como pelucita, mugre y así. Entonces esta también se talla y se limpia.
Miren, voy a empezar a arreglar la cocina, no arreglarla como tal de que le voy a hacer algunos cambios. Ya se los estoy haciendo de poco a poquito. Esperen ese video. Todos estos trastes, perdón, están limpios. No crean que todo esto es sucio, no, todo esto está limpio. Lo de acá sí está sucio, disculpen. Esto es basura, no sé qué hace ahí. Pero bueno, voy a arreglar lo de allá abajo porque ya quiero organizar bien todo lo de allá abajo. Entonces, vamos a hacer eso. Voy a comenzar a lavar esta parte y lo primero que yo hago es echarle un poquito jabón de trastes. Después le pongo vinagre. Y también le pongo bicarbonato. No les comenté, pero yo en donde escurro los trastes siempre lo lavo antes de lavar los trastes para que ya se queden estilando en un lugar limpio. No lo lavo así como lo estoy haciendo en esta parte, sino nada más con jabón para trastes y de vez en cuando le doy con vinagre. Yo sé que debería hacerlo así como lo estoy haciendo ahorita, pero la verdad es que no lo hago. Y bueno, de ahí tomo esta fibra que literal es para esto, o sea, para tallar aquí. Yo no tallo trastes ni ninguna otra cosa con esto. Aquí la parte de arriba ya está limpio, falta organizar y limpiar la parte de abajo. La idea de organizar todo el despapalle que está allá abajo es para meter literalmente todo lo que tengo. Porque muchas de las cosas las tenía adentro de la estufa, bueno, en el horno, pero como lo estoy utilizando más seguido, no quiero que esté nada en el horno porque me cuesta mucho. Miren, literal, todo esto es lo que yo meto ahí abajo del horno. Entonces, son bastantes cosas que aquí se ven terribles.
Al fin terminé. Tengo muchos trastes que tengo que guardar y averiguar si es que van a caber en la parte de allá atrás, porque dejé el espacio para esos, pero pues aún tengo que ver. Allá abajo en esa caja puse las cosas que estaban de este lado, que ahorita les voy a mostrar ese rincón. Miren, súper despejado. Me encantó ya que se vea así, porque ustedes observaron, o sea, estaba hasta acá la cosa. Entonces ya súper bien. Sí metí algunos trastes a la estufa, pero pues ya no son igual que antes y es en una caja, entonces cuando la saco pues ya más fácil la dejo a un lado y así puedo hornear a gusto. Gretel ya está jugando con las cosas. No aguanta, no aguanta. Y pues nada, con esta toma me despido. Muchas gracias por haberme acompañado en el video del día de hoy. Si les gustó, denle like, regálenme un comentario y nos vemos en un próximo video. Di bye, Gretel. Hola. Bye. Bye. Eso.